Gua nyari-nyari kemana? Gua mah bukan mau belanja apa-apa, nyari anak gua nih. Ih, tadi kakak jalannya jauh-jauh, aku diajak muter-muter, Pak. Jangan terima, Lot. Ini apanya nih? Apaan? Anak gue. Yang ini. Anak gue. Apanya? Anak gue. Lu bikin kesel gue, anak gue nih. Udah ada Bang, Ini dua biji. Anak gue. Udah, Bang. Udah. Udah. Kenapa lu pada ribut? Lot, kita sama-sama dagang, jangan menghina dagangan orang. Masa es gua manis gua kata asin? Lo ngomong-ngomong gua? Sama keranjang lo. Mengapa? Lu teriak, pentau, teriak. Teriak. Setan bener dah. Es manis, kira-kira udah dapat duit berapa duit sekarang lu dagang? Hah? Dagang dapat berapa duit udah? Rame pasaran, dagang. Dagang, rame dagang. Keluar sore tuh gua. Dagang lu laku bakal gelut. Ah! Teriak. Adegan mana aja nyeksa gua. Gua jam 4 baru mulai keluar. Kagak nanyain. Yang gua tanya selama bulan puasa laku juga dong tahu. Begitu keluar jam 4 langsung aja gua keliling dah. Gua ngetem, ini baru gua biasa ke pangkalan dah. Berantem nyelot, berantem. Kita ngomong kemana, nyautnya kemana? Iya kalau kita pikir ya, Le. Mikirin mata lu. Lu mau kagak mau teriak sih. Es manis. Ya asin. Ini rasanya pedagang main bunuh-bunuhan. Pantes gua selalu teriak asin dia orangnya. Hah? Lu makan tahu? Hah? Coba miring, Bang. Kok sama ya, Bang ya? Bang, nih jualan apa, Bang? Hah? Jual apa nih? Jualan pala. Jualan es lah. Es campur ya, Bang? Iya. Campur apa, Bang? Makan apa? Es. Es campur. Dari pagi dia belum jual pisan tuh. Bang. Lu gak laku? Nggak laku. Makan tahu. Nggak laku. Melon intinya pada busuk. Saya bilangin aja, ini bulan puasa jangan makan tahu. Oh, iya. Tahunya kebanyakan telat. Udah 3 hari baru dijual. Oh, gitu. Iya. Abang jual apa nih, Bang? Es, buset. Budak dua-duanya kalau gitu nih. Sama dia ngomongnya biar kuat. Budak ya? Lu yang rapet gua lu katain. Bikin es ya. Abang jualan apa, Bang? Orang kata es buah lah. Ntar, Bang. Ntar dulu, Bang. Ini buahnya berkualitas nggak, Bang? Ya, jangan ditanya buang buah saya yang amat. Pakai mangkok, pakai. Bang, lihat bekas gigi saya nyeblok. Makan codot. Jangankan abang, saya yang ngeliat ngeri, Bang nih. Ih, gigi begitu nyebloknya, Bang. Bang, Hah? Jualan apa nih, Bang? Kenapa, Bang? Kalau gua matiin sekarang dihukum nggak lo? Orang kata jualan es. Iya, ini buahnya buah apa aja, Bang? Campur-campur, ada kelapa, ada alpukat. Ini buah apa nih, Bang? Ya, kalau di sini mah melon. Oh, bagus nggak, Bang, buahnya, Bang? Lot, urusin apa, Lot? Urusin, Lot. Ini buah apa nih, Bang? Timun. Busuk nih buahnya nih. Udah busuk itu, jualin. Emang seharusnya udah dibuang. Au. Lu kagak biarin temen bisa sih, Lot? Harusnya mah. Wah, abang nih. Ini pasti sirup udah basi, Bang. Orang dingin gitu esnya gimana, Bang? Mengapa? Esnya dingin, basi. Sirup? Iya. Sirupnya basi? Iya. Buang. Di mana-mana kok yang nama sirup dingin. Aduh. Udah. Jualannya nggak ada yang bener. Gua kabur aja. Belanja kagak, segala dagang gua dibantingin. Dasar, kepala botak. Berikan aku diskon yang gede, karena aku calon pembeli. Yang lain belum tentu membeli. Jadi kasihlah diskon. Duduknya. Kenapa kemana sih ya? Ada nih orang gila semua nih sini. Lu biar sopan dong, ini meja dagangan jadi dudukin. Ya nggak ada orangnya gue dudukin. Boleh, Aku boleh. duduk sini nih. Hah? Duduk situ tuh. Kan gue udah tahu penyakit, ngapain gue duduk situ? Kagak nih maksudnya nih, Mak. Meja dagangan nggak bayar dudukin. Ya gue duduk di sini. Nanti ada orang situ aja tuh. Ini juga nggak apa-apa, udah lain ini nggak kuat sekarang mah. Kuat. Bang. Ini dagang apa nih? Dia tahu. Buset. Tahu dikepel. Lu Dagang yang orang-orang sopan dagang sih. Orang dagang di mana-mana ya. Ini piring tahunya pakai tangan tuh ditaruh. Ini Mak, tahunya dikeremek. Sama juga lo. Lo tuh nyontoin yang enak. Iya, saya nyontoin dia, Bang, nyontoin dia. Iya, nyontoin masa begitu pakai digini-giniin. Payah juga lo. Ya berarti tiga-tiganya Gua jadi ikut gue jadinya. Lu bukan ngelayanin tamu sih lu mah. Dia agak minta. Gua ginian doyan, Bang. Hah? Gua ginian doyan. Iya. Ya Allah. Leh. Kenapa? Bilangin ame tukang dagang itu. Kenapa? Emang termasuk ini dagangannya? Ya temen sekampung. Ya temen sih temen, buah raup begitu. Bilangin, gua manusia bukan pengki gitu. Buset. Abang boleh cobain mana? Kagak. Ngapain gua cobain? Nggak usah bayar. Aku juga tahu siapa mau bayar. Tuh, tambahin lagi Bang. Cocok sama gini-ginian. Gua kesel gue. Saya juga. Belanjanya abang mak udah nggak seberapa adil. Dengerin dulu. Orang kalau belanja minta dulu. Gue bikinin es baru. Ini mah kagak. Sendirian juga diraung aja. Buset, dagangan gimana begitu? Minta apa sih dia maunya? Ya minta apa? Siapa yang mau beli? Pendagang orang gila gitu. Nah, ini dia. Apa? Orang gua nyari-nyari kemana? Gua mah bukan mau belanja apa-apa, nyari anak gua nih. Ih, tadi kakak jalannya jauh-jauh, aku diajak muter-muter, Pak. Jangan terima, Lot. Ini apanya nih? Apaan? Ini. Anak gue. Yang ini. Anak gue. Apanya? Anak gue. Lu bikin kesel gue, anak gue nih. Udah ada Bang, ini dua biji. Anak gue. Udah, Bang. Udah. Kenapa sih pada ribut?